O te whaatala whātu I lau whaafonga anga I nei fo I tae au malo le soifua manuia, alo mai o Talala Radio Samoa. To mua atu I nei tae au, ua poloa ia le poloa ingo whaalawalawe whaafua se'i more than Eden, a o ti ngā ina I lo longa ma palapala solo. La tai leitu lai sifun male luana po le ana whafonga mai ei le poloa ingo whaalawalawe whaafua se'i, ma e o mai le tae au nei. E tu sa male fitu se fulu tangata Dunedin wa ave e sea whaamalosi mai o lato whale. O le waweao fo I ana leila pe tu so le afo le tasi le ana ripotia mai ai palapala solo ua whaalea ngai nai o ngā paipalo o sa waile suawai maua mō tangata Otago Peninsula ma e o mai le taimi o talafou. O lo o whaia pea so e suenga e maise o ngā luenga toe whetu utu unai ina ia toe maua le suawai. O tangata I sauti o Dunedin no nofo lata Hillside, Masari Street le o lo o whautua ina. Le tatau no e se wawe ai a ngai I nofo anga maua lulunga. A o whaawa wai peo na ave e sea mai tangata mai o lātou whale o na ua le saunga le mū. Ta ua mai fo I le motu si o le ele tise I le te le o vaengo Dunedin ma o lo o whaau popo fo I ma le lisi o au wala tapuni. Wa whaamaunia mai ai fo I le Minister o Emergency Management Mark Mitchell e le o mauti noa le foi numero sao o whale ua whaalea ngaina I lo longa pau o lea wa manino e te le se ngā luenga I mo o mia o na tui whaia. Ua ofo mai sai tasi o kamu panitu to atasi o lo o ia fausia fale mai, e mawhai ona ia fisoa soani le fausia o le fale mai Dunedin. O le vaiaso tāluai le ana sa wele tāla mai le malo o toe va ai whaia suinga le fale mai fō. Ma o suinga nei e le maua o mai le ata o le fale mai na mua whai mai ai o na ua le lava le paketi. E le I whai ngōwhia I le to atele o tangata o lo ono nofo I le South Island le nei wha asila silanga. Ma o le to atele le ana wha aali lo lato wha anoa noa I le solo te te e na whaia. A o wha atali ai pēr la se tala aloa ia po o le a le isi si te po le a o iai. Ua whai mai le Vital Healthcare Property Trust lea o lo o ia toe lisi ina nisi o whale o lo o wha o ngā. Mō au nanga tau le soifua malo loina a ngā I le malo I le taimi nei. O lo o ia au ngō fie e fe soa soani le nei ngā luenga tele. O se ofo e whaapea ma whaiona ia whaia, muli a ia toe lisi nā atu I le malo I totonu o se periota umi. A o tatala mai ei le awa noa I le vaiaso nei I a inga anga vaa e whaatalo sanga I le peimeni o le Family Boost, wa to a tele mātua wa umono le sitala mō lea whaamama avenga. Whaamauninga nei mai le Minister o Tupe Nicola Willis e whaapea tusa ma le tolu se fulu wafe mātua, wa umona le sitala I le Inland Revenue ina I o lātou mauaina le nei fesoa soani. O whainu mera nei na whaeilo mai ana nafi po le asolo na tolu, tālu o na tatala mai le awa noa mo le Family Boost, ma o a inga anga vaa nei e o atu le se lau valu se fulu wafe tupe maua I le tausanga. Whaasolo so e ngā leo I le mata upu wa manu ati ngai na I le tangata I to atasi ana nafi mai sisifo o au kilani. La taile tulai lima I le afiafi le ana wala awai leo ma e le o tele se tala I le mea na tupu, pau o le ana tali atu iaisu o le ofisa whaapea mata avale al falemai. O le mata upu fo ile nei na tāpuni ai ma le Newland Community Corrections Facility e tu sa mawha amauninga, a le mata ngalwengo fale pui o na o le ana tupu I se tasi o na tua oi. E o mai le tau nei o lo o whaawau peso e so e ngā leo I le atoanga o le nei mata upu. A tala whaai o le nei tai au, a o whai mai eile e New Zealand o le a whaau popo whai ngā malanga wa alele wheo wa I tutono le atu nu e whaai titia, e le o whai ngōwhia I le pule nu o Queenstown. O suinga nei o whai mai ele kamupani wa alele wa ai e suia e wa alele la iti nisi o whai ngā malanga na wha moe, e whaau ngai wa alele la popoa. O whai ngā malanga fo inea a Theo Queenstown ma Dunedin, ma o lono winga e tusa ma le se lau no fōa e wha iti ai malanga I tasi, o na o suinga o waa. E se mai I leo lea fo iwa wha ailo mai o le a le to iaini whai ngā malanga tu usa o mai Invercargill la ngā I atu I Wellington e amata mai le masino Januari o le tausanga a sau. Wa whai mai ele pole nu o Queenstown, wa wha ate ia to e wha anoa noa le nei tala wa whai mai ele e New Zealand. O le sila mamau o le pole nuu, o le a fia I tupe o lo o toe wha te amilo mo le tamau a ingo a ai nei, ma I lona tali tonunga e fōlinga mai e le o mamau le wa ai ale kamupani wa lele. O Talafonala Radio Samoa, manuia le nei tai au.